Sabata yapitayo naika hide my ID pa Facebook. Ne wiki hii ku inbox kwa ine kuna zaza achinyamata andifusa mafuso ambiri. Ku mafuso limene linachuluka kumene koko ndila kuti Morton balaya. Kodi Kubunyula Ndikwabwino kapena Nkoipa. Tiyanke bwanji. Okay. Sindingayanke kuti sindingayanke kuti ai. Koma tiye ndikambirane ndikupaseni mbali zonse za nkhani imeneyi. Tiye ndikambirane za Kubunyula. Anayamba Kubunyula ndikale kwambiri. Ngakhale kuti Korani sinanenepo za Kubunyula, mu Bible nkhani yobunyula ilimo. Anthu ena amakhulupirira kuti pa Matthew 5 paja amanena kuti my lustful thoughts amatanthauza nkhani zake zimenezonso. Komanso ku Genesis 25 kuli nkhani ya mdala wina wake zinake Onani kumeneko anampasa mkazi Tamara, koma iye uja sankawazira panja ndi Mulungu anakwiya naye ndikumupha. Ndi anthu anaganiza zoti mwina Kubunyula Nkoipa, mpaka na panopa mchizungu tikamanena Kubunyula dzina lina ndi chani, ndi onanism, limachokera pamene popo chifukwa choti kandala kameneko kanapanga zachamba pamaso pa Mulungu. Ndeti nene mwanji Kubunyula mu history kunatchulidwapo anthu akalekale mpaka na Bible amapanga zimene zozo. Nthawi yakamuzu zimene zizi zimachitikaso. Nthawi imeneyo anthu amanena kuti ndi self abuse ati kuziwononga wekha. Komano nyengo inasintha panopa, palibe munthu amene amanena kuti masturbation ndi self abuse. Azimayi amapanga, ana amapanga, akulu amapanga. Naone aka documentary kena kake paka na anthu azaka 80 amene sexual health yawo ili bwino amapanga. Okay. Kodi nanga masturbation amapanga bwanji? Anthu ena amapanga ndi manja, anthu ena amapanga ndi zidole, anthu ena amapanga ndi mapilo, anthu ena amangopanga ndi madzi kungokhala mshawa muja, anthu ena amangoganiza. Pali njira zambirimbiri zimene anthu amapangira chani masturbation kapena Kubunyula. Inuyo kaya amapanga bwanji? Koma anyamata ambiri ndi zanja. Koma anyamata ambiri amapanga zanja, ena amayika sopo, ena amayika oil. Azimayi ambiri ndi zala, azimayi ambiri ndi kwabwera ma sex toys ambiri panopa. Nde izizi ndi za natural. Okay, tiye ndikambe za ma benefits. Tiyambe ndi ubwino wa masturbation. Munthu kamapanga masturbation, ubongo umakhetsa mazi ena ake otchedwa dopamine. Dopamine ndi ma rewards amapangisa kuti munthu ukhale excited, umve kukoma. Umakhala mood ina yake. Ndi zinthu zochepa kwambiri paziko panopa zimene zimakupangisa kuti munthu ukhetse mazi amene otchedwa dopamine. Okay? Za dopamine tikambira naso kumaliza chifukwa dopamine iyo akakhala wambiri zinthu zimasokonekeraso. Number 2, kumabwera oxytocin, mazi ena yake ndi chani, ndi ma endorphins. Kuti amachepesa kuwawa, amachepesa stress, amakupasa tulo. Ne anthu ena akakhala kuti sakugona, zinthu sasokonekera chani, ali stressed, assignment sikuyenda, besa kuyankha phone, ndalama sizinalowe, basi transaction ID sinafike, kungo igwira pa khosi. Just masturbate. You can feel better instantly. The masturbation can be a stress reliever. Chifukwa amapanga produce chani ma feel good hormones. Taike hapo. Munthu amene amapanga masturbation sangatenge matenda unless mukuyuza zidole zimozi. Maka sikana. If you share toys, mwina mutagawana matenda. Koma mukakhala kuti simukupanga share ma toys, iweyo monga nyamata ngati kumalawiko HIV ndi yambiri uli ku college, uli ku secondary, as long as you masturbate, sukapeza nzimayi, sukapanga chigololo, you are assured 100% kuti iweyo sutenga matenda. Then it can spare you from the scourge of STIs. Itakukutetezani inuyo kuti musatenge matenda. Tiyike hapo. Masturbation imakupangisa kuti munthu upange explore sexuality yako. Kodi iweyo umamva kukoma patipo, uzigwire patipo kuti iweyo umve kukoma. Ndi umaziwa thupi lako kuti ineyo ndifikepo, ndikuyena ndipange chonchi. Chimene chijaji utha kuchitenga ndi ukamuza wachikondi wako. Ikafikano nthawi ya sex
ndi munthu wina utakumuza kuti asayine kukhala ngati ndimamva bwino koma ukamayankhula chakuti ndikamamva zakuti ndikamaona chakuti undipange chonchi. Okay, so it can allow you to explore yourself, your sexuality. Okay, number 1. Komanso anthu ena amapanga manyazi ndi sex, koma ukaseka chiseko chija ulimbo weka. You can be confident. Ndeko anthu amene ali shy, anthu amene sali open kwambiri. Masturbation can help you to explore your sexuality in confidence. Palibe munthu wina akukupanga judge. It's just you and you alone. Ne kaliso hapo kamene ko. Ena amati ukabunyula. Umachosa zinthu zoyipa mthupi. Zimene zimachepesa tsoka lopeza cancer ija imakhala yachani ya prostate ndi cancer ina yake ya kusite. Ina yake yonyasa ukapeza cancer imene amene zakuzada. I think bwana ina yake ku America Lloyd Austin ni cancer imene ikangobwera yabwera anyamata ambiri amene tili moyo panopa tipeza cancer imene ndio kuti kulika research kenaka ikonena kuti anthu amene amabunyula cancer imene imatha kuwaphonya. Of course research imene si conclusive koma so research imene imanena kuti sikubunyula kokha uzingokhala kuti utani ukuwazira at least 20 times a month ndio kuti uli bo. Okay, that yike aso hapo. Advantage ina ndiya kuti umapanga boost sexual function. Amati if you don't use it you lose it. Kwazi mai oti munthu sakupanga chigolo ukakhala kuti iweyo sukupanga masturbation your vagina dies basi. If you don't use it you lose it. Kwa nyamata chimodzimodzi thupi limaona ngati kuti basi iweyo wakalamba koma ukapanga masturbation ubongo umamva kuti adawa akufuna bekhale ni moyo. Basi you still maintain sexual function, vaginal elasticity, vaginal chilichonse chimakhala mmalo mwake chifukwa choti chigwira benchito. Then once in a while it's advisable kuti munthu uzitani uyipange stimulate your sexual organ kandi dimbolo kandi vagina. Okay. Number 2, akuti imapanga boost immune system. Masturbation can also boost your mood. Mood yako imasinta. Then ndingopanga summarize nsanga kunena kuti masturbation it can relieve stress, it can improve mood, it can improve sleep, it can improve sexual function, it can improve the immunity, it can improve everything, just goes up, it's good for you. Okay, takamba za ubwino wa masturbation. Letiyeni takamba za kuyipa kwa masturbation. Kubunyula ndikoyipa chotani tiyambe. Number 1, tanena kuti ngati inuyo ndinakuchalichi, ngati inuyo ndinasalamu, masturbation imabwera ndi guilt. Okay, ndi chimo ndi ukapanga masturbation ena amafeel guilty. Chimene chocho ndi choyamba. Okay, so it comes with guilt. Umafeel china chake kuti indalakwa, ukamaliza pacha indapanga chane abale, yesu amalesa, ndikapsya. Okay, so chimene chocho ndi choyamba. Number 2 is time consuming kwa anthu ena. Okay, anthu ena basi chimene amaganiza ndi chani masturbation. Anthu ena mpaka namapanga withdraw from society. Kubunyula daily, kubunyula ka 5 pa siku, kunchito kuchimbuzi kubunyula. Ku school ndeuti apezeka mwayi kuti mmesha wakangochoka atani ayigwire pa course. Chimene chocho chimachi kuliso term ina yake timati hypersexuality yote basi iweyo chimene umaganiza pa dziko panopa mutumu masinta mangofuna ubunyule compulsive masturbation chimaononga nthawi koda kuti bandi galu. Choyipa chachiwiri chakubunyula ndichoti zitakuonongerani relationship yanu ndi okondedwa anu. Okay, iweyo munthu ukadzolowera paweka kuti iweyo umazisangalasa weka, umazikwanisa weka, kuti ukhale ndi mamuna, kuti ukhale ndi mkazi zimatha kuvuta nthawi zina ukakhala kuti walowerera kwambiri. Okay, umapezeka kuti ikabwera nthawi ya sex yeniyeni iweyo sukukwaniritsidwa. Okay, zimatha kupezeka kuti wachikondi wanu wangochokapo inuyo mwapanga chani mwapanga kale panokha, wachikondi wanu uja kubwera inuyo kukanika.
Okay, ndezitha kukuonongerani relationship ndi wachikondi wanu chifukwa choti izizi ndi zapanoka. Zimafunika masturbation uzipanga munthu uli single, ukakhala kuti uli ndi mamuna kapena mkazi, ukamapanga masturbation uzipanga mwa maplan chifukwa zitha kuononga chani relationship yanuyo. Kodi inuyo mukamabunyula mumapanga technique yanji? Pali ma technique ena atakukupa sani chani chilema, very aggressive kuyigwira pa course and you kupanga masturbation opanda oil, kuyuza zima fruits zina zake anthu paka nakulowesa nanazi, kulowesa nkhaka, kulowesa chani zimene zozo zitakupezesirani mavuto. Ndekuli masturbation ina yake, for example amuna ife ukamigwira mbolo ija kuifinya pang'ono mkati mujamakhala ngati chikhadabu, ukamazafika zaka 30 itakhala kuti mbolo ija yaonongeka basi. Ndizovuta kupanga reverse. Ngati mukufuna mzipanga masturbation, pezani ka flashlight kenaka kuti kali soft, ikani oil wabwino, komanso muziuza ma technique ena kuti muzingopanga stimulate osati chani kuyigwira pa khosi mpaka nakuononga. So sexual injury is very possible kuti nanje yachinyamatane kupanga zija zoti basi kugwira kuifinya simuchedwa. Mukamaza fika 27 ya mbakali kukhala week, mukamaza fika 35 ndiyoti basi scar tissue yapanga dominate mu penis mwanumo, ndikuti magazi azivutika kuyenda kuizusa kukhala yozuka nthawi yayitali zizi kuvutani ndiyambani panopa kusinta. Ngati mukufuna mzipanga masturbate, make it softer, make it about stimulation osati no. The risk ya injury is high. Maka soko asikana amene amayenera kupanga chani penetrative masturbation ndikuti alowesa zinthu mene pakana zima botolo so take care. Okay, kuipa kuina kwa kubunyula ndi sexual dysfunction. Iweyo paweka umabunyula bwino koma kungofika mkazi kukanika kuzuka basi iweyo wonongeka mutu umwe waiwononga sexuality yako. Pale anthu ena ake kuti basi iwo chimene amafuna ndi kubunyula akabwera mkazi kukanika olo kudzuka. Okay, ndi imene yonso ndi advantage ina so ndi ati chani ndanena kale kuti imaononga nthawi. Advantage ina pamene papa ndi pamene tikufuna tikhalisepo, koma sitikumbukire ndanena dopamine uchi. Kodi inuyo mukamabunyula anyamata ambiri amaonera chani pono uku kuyigwira pa khosi. Ukangoyamba chonchi ubongo wako umasunta, umaonongeka. Okay, ndi chimene chimapanga lead to porn induced erectile dysfunction. Basi iweyo umafuna uone pono kuti umve kusinta, umafuna uone pono kuti umve kutani stimulation. Ndikola pabwere mkazi uja sangapikisani ndi pono. Ndi zimene zimachitika kuti anyamata inake basi you lose functionality chifukwa choti wazolowera pono and your body yaonongeka ndi overstimulation kuchokera kupono. Ne nyamata mina ngandifunse kuti masturbation ndi yabwino kapena ayi, nditsakuyankha kuti okay ndi yabwino, koma as long as ukupanga masturbation opanda kuonera pono. Ukangomaonera pono basi umaononga ubongo through overstimulation, kumabwera dopamine wambiri. Ndi dopamine uja amabwera daily ukamaonera pono. Ndiyoti basi kuti ukhale nosangalala kuposa pamene ulipo uyenera ukhale ndi dopamine wambiri kuposa pamene popo. Nothing padziko panopa amapereka dopamine wambiri kuposa chani pono. Ndiye achinyamata muli kunjaku kubunyula is very healthy, kubunyula is normal. Komano ukapanga mix ndi pono iweyo basi uli on a journey kupita kuchionongeko chifukwa choti result yake ndi chani iweyo basi ukaona kazi umamuonera apa. Number 2, kazi uja kabwera sungapange perform. Number 3, mapeto yake mpesa nazo chani porn induced erectile dysfunction. Masturbation imafunika to be used in moderation. Okay, uli ku school, uli ku boarding, uopa matenda, okay, maybe once a week. Kupanga masturbate bwino ndi oil or chidole china yake chifutima ti flashlight.
kaya ndi nzimayi chimozimozi to relieve stress basi osamaganiza zambiri. In fact osamaganiza za mpono kungoganiza za chilecture chinake chadzimatako za ball basi. Use your own imagination. Osama use a visual stimulation ya kunja pakana ukaone kupita kunsinja zimayi kusamba upite kumene koko. Yeah. Use your brain to create scenario. Ukamabanga masturbate that way. It's very healthy. It will do you good. It will protect you. It will boost your immune system, sexuality, improve sleep. Koma mukangopanga mix ndi porn, you are on the way kupita kuchiwonongeko. Ndisanamalize video hii nipange dispel tima myths tina. Anthu ena amaona ngati kuti munthu wobunyula amachepa mphamvu. N'chifukwa chake anthu akamapita ku kampu kumpira amati chani? Amati usabunyule olo usakagone kunyumba olo usakhuze mkazi. Koma actually amati adrenaline research imene anapange kuti munthu akafuna ukanyamula maweti ukabunyula iweyo adrenaline amapita shoots visual thupi limakhala ina ake. Nde katima myths tina tobunyula zimene zoto ena amati so kubunyula kumaononga maso. Zonama palibe umboni onena kuti chani munthu wobunyula maso amafa. Kuli anthu amabunyula kunja kuna mwene maso abe kumakhala chani 2020 vision ife up. Palibe effect imeneyo. Anthu amanena kuti adrenaline amasika zonama. Mamitsa mbili masturbation zonama. Chimene chingachoke ku masturbation choyipa ndichoti mutha kuwononga ubongo wanuwo ngati mugwisa ntchito pono. Mutha kuwononga ubongo wanuwo ngati mukupanga masturbation kuti mupange compensate stress ina yake. Mutha kuwononga ubongo wanuwo ngati mukupanga izizi compulsive kuti basi pakana moyo wanu wonse kumakhala based around masturbation. Chilichonse chimene mukupanga chizipita ku masturbation. Otherwise masturbation is healthy. Ndiza normal bwino ndiza is healthy zikuthandizani thupi lanu lokhala labwino. Koma avoid kumapanga ndi porn. Avoid kumapanga ndi zinthu zidole zoopsa. Avoid kumamenya dry run. Avoid kumapanga aggressively. Avoid kumapanga compulsively. Avoid kumapanga zinthu izizi zoti zikupitiseni kuchiwonongeko. Number 1, stay away from porn. Number 2, lubricate it. Okay, and in the bright mhango fana menana menya hide my ID for Solabwino kwambiri, and I was happy to share. Cheers.